Эй, молодой, слушай. Орама тұрып берсең, қанеке, сіңдер тұрып берсің жаған. Ой, бәрекетті. Сіңдер. Іштеген қорыма тұрсыз ба? Ау дейші. Қорыма тұрсыз ба? Ану қо. Бұлай олсын, не дейші? Да, жеген мұтасына үш келдіше, кез үш бастар жақ, жіберіңіздің қанеке. Үш келдіше, кездетіңіздің. Сынып алып, бүгін күтой жаршы мойын атыпы осы кісілерге бір көбірек назар аударай. Құрметті қолаттар тұрышты сақтай, жігіттер ортада өте бермеңіздер. Қазір анау тұрған төрт келіншек келіп бетіңнен түседі. Қайсысы сенің келіншегі кен анықтар боласын. Сындып ба? Білесің ба жауап бе? Жұпа дейсі оратшар бұл. Қайсысы сенің кен тапсаң болды? Дайын ба? Дайынсың ба жауап бе? Моя сына дайын ба? Жібер. Сюда, давай.